Seorang Raja Parhata atau Parsinabung juga manusia kawan, dan pekerjaan yang dilakukannya bukan pekerjaan yang hina. Jadi dihamu nama dok pangototoi do Parsinabung dan si hutonoton nga sudah Parsinabung si tua muse ale pangalahona da sotikos setawi bulog madihamu amang sotung di padua hulu kamu hata songone hami mangulahon aladong do talenta sia tuha tuhami. Jadi dang lomo-lomo nami mangulahon adat sian filosofi ni adat do dohot sian lomo jala sakap ni hasuto bulod do asaboto muna amang na mangaleon kritik na sopalatikos Raja Parhata menampar sinabung ditiki makatai di tonga bagas sakap ni hasuto bulod do na diula na sida alai dang maralo tu norma manang filosofi di adat. Laos di kamu muse turi-turian madok gabe hatoban ni adat ma halak Batak di Parsinabung. Dang adong songon yamang. Dungi muse di dokok kamu iju di para-para hotang di perdobean na bisuk na punahata nauto tu panggadisan gabe hamido di dokok kamu mangototoi halak Batak. Belia sih anggo pasa naidok munai iju di para-para hotang di perdobean na bisuk na punahata nauto tu panggadisan asa unang gawi hatobat do na jolo ditiki jama bolada akalak Batak. Ido mabah ini. Alani do 10% halak Batak sita-sita ni rohana marsikola do. Jala utibo do presentasi ni sarjana di halak Batak dibandingkan suku lain. Itu fakta deh. Jadi dang adong mungkin Raja Parhata menang Parsinabungi dalam nama ngototo. Dang dolan nih akan habis terdo halak Batak. Alani dihamu akadongan molotung PHB kami pidion semacam klarifikasi don. Dang adong lomo-lomo ni Raja Parhata, lomo-lomo ni Parsinabung, mangulan adat. Adong do filosofi na. Jala memang atas inisiatif dot konsep ni hasuto bunod do na diula ni Raja Parhata menang Parsinabung. Dakya dong lomo-lomo na. Konsep na dong do. Padustahi sejabu baru Maria Raja menang Martanggo Raja itu ngalaman. Dang adong konsep lomo-lomo ni Raja Parhata menang Parsinabung. Ingot tamu jadi tuhamu nama dok songone ala sobui do hamu Raja Parhata Parsinabung gawi pelele hamu hami. Dang songone bang. Ingot tamu Raja Parhata Raja Napina Raja nih sada marga asabui manguluhon ulaun ni halak Batak. Dang na gabe molosi tua mana gabe sotikos ulaun na daong. Alani do adong opat konsep syarat mutlak sebagai Raja Parhata. Na perjolo mana menguasai bahasa Batak. Na paduahon iboto tarobona. Na patuluh diboto aka ulaun naha ulaun si uluhononon na. Na popaton beretika dan berdisiplin. Itu amang. Horesma baik kamu pada pokmu tersinggung tusi na pasti Raja Parhata menang Parsinabung jolma biasa melotung pe adong nahurang di pangalahona di tiki ulauna datong gabe mabain sude Raja Parhata menang Parsinabung dan adong ngatikos. Horas bangsa Batak kita lestarikan adat budaya Batak. Horas.